Phung kaham jotono. Koita baji tongkha tabuk? Sara 9:30. Senapati. Saimano, bini ama kam khaina naimani khairiya kisa phano. Bini amano kunu phano khaima nugwi maya, hwnkha hwnkhe bo haino kabo. Nok rok hui paibaikha pura, nok sap khaimani lengsokha. Bisna rok, bed cover rok. Bed cover rok pura change khlaima rikha. Nobraisa bikhi mangsi, nobraisa bikhi. Oroni cover rok pura suima ribaikha. O duita hwnkhe sujakya. Omo hwnkhe aswk use bo khaijakya hwnkhe ba, hwnkhe ang teisa change khaibaikha o super kolok hwnkhe age. O alna tongma jaga se tongmani, ei tongo de. Hwnkhe ba aswk jaga amo bisi use khaijago, muisroma mangsi pura. Hwnkhe ang suwi rikha cherai. Biscuit rok chakhana hwnkhe kwsar khana muisrom pura bangmani. Hwnkhe moila wngma hai bo wng tongkha, o swkango bo ang sui kwlang hwnkhe teisa suphikha. Kabui tongkha Senapati. Chocolate charigrana kho kisa. Chocolate chanai ni? Hari, chanai khe hari. Ang naga nangkhe nwng or tong sukdi do. Ni or tongdi, ganti o sama. Miya duita manbu mani, kaisa chari rikha kabo. Dogan thangphuru rang shampoo paimani, tai 2 taka manthai hwnkhe chocolate ri rohorjakha ta. Ta thoka? Thoka da? I hindi. Pomwi tonwi mano bo iko bukhuo. Khwktwi simi no nwngo, bwtwi kwtwi kwtwi khai monokya. Oino cherai hwnkhe monogwi rohorkha mo, monokya bo age cherai phuru phano toniwi mano bono chocolate rok charikha hwnkhe hai bukhuo pomwi tonio, monokya ta. Chwng dak tam khainai. Ang thapa moila, moila bo wngkha, hwnkha hwnkhe kak bai suka pura. Hwnkhe lepeya bo balok suka, ang tabuk niya nok rok lepeya, ang thapa lepei nainai hinwi tongo, tini nai tongdi ang phunukgani norokno. Mamui hinkhe songna nangya phungo no, waisa bai songwi paibaikha, waisa sari se songsinai. Naigani kho tamo songjakna, amo sari wngkha hwnkhe bebosta ma khaisinai tamo mui songma chano. Tabuk hwnkhe ang thapa lepewi rinai hinwi tongkha, haiphano bini ama pai thang, pai gra thung kam. Rubber sheet bo haino lamjak, baire simi no mwnai tikhlai kwlang thangkha, amo lamwi rinai ang. Arpore mwnaino phano muski naharwi rwphaidi hinwi ma sanai se, nogo musuk rok kwrwi belai hwnkhe muski oro pisongni aro naharna nang nok gana o, hwnkhe ang lepenai nai tongdi ang phunukgano. Muski nahar gana kho, ang no nahar sinai. Senapati thujak hwnkhe mokholwi rikha, bo thuphuru hwnkha hwnkhe kabo kisa mokholwi riphuru ta hwnkhe bini ama gana o tongna nango. Ui yang twi hwnkha hwnkhe suja wngkha mo. Bara dumjak. Kwchal thangliya, eko oro musuk khajak. Mankha phoisa, oro tong kaisa. Eko oro nahar sinai. Muski rok tangwi balo kha tangwi nai gana tini. Nok moila khokchamani no twi ma phaising. Olo suwi rwsinai. Eka, tubukha. O swkango sombaro phaio yong. Ta ha kwchak kisa ma soknai. Hwnkhe galogwi lepesinai. Thapa se twi misijak ya kho. Thapala bo khibiui na nangnai. Iko thapa mo hai se ko. Thapla swkang khibiui rwgana. Ang bo twi kutung, twi kutung masingo hwnkha hwnkhe sob somoi tongo o nogo. Ang khe nungwi manjaya twi kutung rok sino tuk khaya twi rok. Yang ni khe hugui paikha iko. Yang khe hoki kwrwi. Yang khe hoki tongkha twi mal khata. Thapla bangso kha, thapa kuthuk mas mo. Mar khe thukna hani mo, aswk thapa kuthuk khaio. Takari o mari kha, takari o. Pura aswk thapa kuthuk number one ang tabuk nugo. Yang hwnkhe thukya iko. Yang thukmani kwlai ta, haibani yang mango. Iko ha naharkha. Ta muski bai mix khainai. Haibano muski bai mix khainani pore twi rwui norom rwgwrana. Hachwk mangsi, ha kwchao. Amo kaino twi twi thapa. Ha sindil wng tongmano. Norong kha. Tabuk bulsini muski taisa mana hatok wng tongkha. Go, takari daina kha, lepai nai tabuk. Lepenani swkang mo gana gana thebwi nanai ang. Tola bo haino muphungnai jugwi chugo mo aswk chugo aswk chugo. Eko pura kuchukma. O yakhe pura sogwi. Wngkha. Lepe baikha. Hingke manwi buhui rikha, manwi hujaknai tongo koi ekta. Babu tongma jagani nok pharwi rikha. Kam tongkho. Mwnai hingka hingke bol phirwi tongo. Amo hingke bwsalano twijak thuma thuma bachakha cherai. Bo khe bini ama khe bol phirwi tongo. Ang khe nok lepe tongo hingke sijamani bumano ang ringmani khwnaliya. Kisa uyang bit bahai tongo hingka hingke ba sijai thangkha cherai mwkhwrwi srangkha. Taisa muthuna naimani toliya hingke bini amani logi tak bol phirlai tonglai. Ang tabuk ri sunai. Mobile bo haino charge pai tongkha 45 chwngso, ang waisa phano charge pai rwui rok toniya. Ang 70% wngkha hwnkhe no charge rwo tabuk hwnkha hwnkhe rijak wng tongkha. Ang nok lepete twi se phone gan bo khwnakha hwnkha hwnkhe paikha tini phung aimani charge khaijak, miya horo full khaina rwkliya 88 khaino ang thuna hinwi ulo over wngnai sini sokogwi nahakha hwnkhe ba tak charge rinai. Sarigo malai lai phirano tei waisa. Kaham, tabuk se malai mansa ang norok bai. Pura tini diborono mamui rok songwi paibaikha, mai khe songna nangnai tei kisa. Hingke tabuk khe bari digi phaijak. Donya torya wng tongkha, amo twi luwi di hinwi sajago babu bai. Jotono se twi luna nango ta iko. Oro khe mulai bwsa sarmani se tak phano se torya ekdom chikon chikon wng tong mukhi mukhi. Hingke phantok tongo, o phantok hingke tini phaisa manlangkha diboro. Phaiwi khagwi twlangwi phantok bermani bwtwi khaikha akaran bai tak sarini bagwi. Hingke milok bosok bai sakmilok bosok duita duita ni bwtwi kaiya hingke dal bai songkha. Tak chwng dogan thanai awan sernani bagwi thoklo tubukha, chini tongo hwnwi tongo, ang bo saimaya ba chini khe paijakya, chini kwrwi khe pai thangkha ama twlangjak bo hingke chini pai nahar grana sorok twi thangnai nai tongni phunukgano thangphuru. Mane khe twi luwi tong. Oro kol tongmani bagwi twi luwi mano. Hingke haiphano motor rok thepajakya yang nok rok kwrwi bwle sikok phano phai twlangwi mano hingke ba. Aboni bagwi hamya wng tongkha mwkhwtwng. Haiphano sadrop sadrop tong mano kwbangma chaya ta phalwi rok maya. Kamla hingke sida rang khoros khibiwi hajar hajar pura phalmani khe ma phalya. Haino masa drop pai chana nangya drop aswk wngkha ta. Hingke srang rwkha. Jeng thak twi thangbaikha. Nongkhoka chwng barini monai khe phaiya kho. Sorogo himkha. Nai tongdi ang phunukgano lama kisa. Bwtwi hai yang kha swkha tongthokjak ang. Yang phaikhe pura bwkha rok waisa srangwi thango. Selemani phano pura srangwi thango. Chini ayang chwng tongma digi hwnkhe ekdom kuphungjak. Aram nangya. Phaina muchungya ang, aboni bagwi nok pura kuphungjak hai ma tongo. Yang yang nok saphano ang khe yang yang naharkha hwnkhe nuhur naijak wngna nangjak ang. Hwnkhe yang yang naharkhe kunchi nuhya. Kuphungjak wng tong hwnkhe lungka ekdom. Hwnkhe icholi. Iko aro hwnkhe sorok. Guri nanda. Tit, tit. Tei masa naithok bini khe. Sorok malai kha sorok. Imo thaya da? Oh. Samna sol sabo. Ma, balting bagwi. Balting hamjago balting. Oi masa kabo? Sarmasu. Bwrwi di sala. Bwrwi ma khang tong pura maro tong ma. Hai, hai, hai. Dogan thang phaikha, balting ono manwi dawi phaikha. Chini nakha 30 takani, hingke moida 20 takani nakha. Oma, ani video kolok wng thangsinai tini, ekdom time nangsinai. Tai se para phaimani network maya kaham khai, time ni bisingo video upload khai se manliya ang. Tobo Jio sim hingka hingke net chalu wngwi nai tongwi mandrok wngwi, Airtel hingka pura ekdom zero. Ang aboni bagwi sim change khaima tubukha. Haiphano video rok upload khainani hingke wngya, haino tongo mili mili bathakwi. Gonta phano lainani chance tongo. Tok ratharnai tabuk, awan bo sernai, naitongdi phunukgano. Kwrwng tok ratharmani. Kwsai thangbaikha bwtwi rok. Bwtwi khe jani ratharmani ale kiri umar kheno. Mo hwnkhe pura chwla naithok wngjak waisano. Ma thwi ma gwnang kha. Sindur puli nadi. Sindur puli. Kwrwng. Tok chalaini tini. Ei, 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 ei. Awan sernai nari kra kunu kwrwi, nari kra bai moida chini. Aswk riwi seri chalaini. Thali rok kwrwi tini rina phano. Iko toksa chikon ba aswk se. Omo khe chwng chanai, tomato rinai, alu rinai, pera khai songnai. Bwthwi aswk se manrwk se pura kwcharwi thangbai. Omo khe Senapati ni pengwi rinai. Awan serbaikha, tini hinkhe kiting kiting khe waisa serwi naikha. Thoka awan chainaimani chakrak ba waisano thok kutung yakung rwcharwi. Thupuma khe thupuliya, haiphano haino jolo jolo khe yogwi tongo, kwchak wng tongkha. Yakungo mar khe yagra digi hinkhe awan khisono, hinkhe debra digi kathi bai kolkha ta awan khoksajaknai kwrwi. Ang debra digi ang kunu kam khaimiya. Yak rwui suko pura awan pura munbai asa debra digi mas kolwi tongsinani hinkhe bangkhe yagra digi tangkha hinkhe to moida tangjak hinkhe kathi o srapnai hinwi debra digi tangkha hinkhe ba. Yokmani tabuk hinkhe kosbidi molon phulwi rwmala tei jolo jolo yogwi tongio. Saimaliya amo tamo sinai. Hinkhe mai hinkhe tabuk chaya kho, taisa tongwi chanai 7ta siko tabuk. Senapati hinkhe thuka, mwnai hinkhe Kailabari thangna hinwi thangpaikha. Bo jaga saimaya. Taisa tongwi mai chawano kwchwk kwchangnai. Haiphano awan bo chakha. Sertwtwino chao, chakrak ba. Aboni bagwino dukhu mankha hinkhe. Phekma hai nokha ta awan chamani bagwi. Haiphano kisa chanai. Ani yakung phunuknai ang tabuk kisa nai naidi. Pura yoksukha, yoksukha, aswk khe yokkha. Iko oroni simi omo joto thangbai tongmo. Ma tangwi phano maliya. Yogwi tongso. Molon phulmani misilwi tongkha. Thukuma khe thukuliya ta bahan rwjani bagwi. Yak rok wngkha pura mar wngkha. Tinini vlog bo aswkno wngsinai. Hor kaham jotono no.